Раԥхьатәи амш азы аҳәынҭқарратә программа иаднакылеит 36-ҩык аусҭкылаҩцәа ҿарацәа. Урҭ ирзаԥхьо алекциақәа ртематика азкуп аменеџьмент, афинансқәа, азиндырра уҳәа еиуеиԥшым аекономика иадҳәалоу азҵаарақәа. Имҩаԥысло алекциақәа хықәкыс ирымоуп абизнес аганахьала алахәылацәа рԥышәа аизырҳара, ҿыц иалаго рзы еиԥш шьҭа уи аус аҿы зхы аазырԥшхьоу рзгьы. Амала аиҿкааҩцәа иқәдыргылаз аҳәаақәа ирҭысӡом, алахәыла 35 еиҳаны ихымҵуазароуп. Уи дыстудентзар ҟалоит, мамзаргьы баша аусҭкылара знапы алаку иакәзар. Сара хаҭала салгеит Москва аҵараиурҭа, фышықәса сҭан, адиндырратә факультет. Сгәы иаанагоит, иахьа сзыӡырҩуа алекциақәа, насгьы мчыбжьык аҩныҵҟа ицо, саԥхьаҟа исыхәоуп ҳәа, ари аҩыза аҭагылазаашьа ҳзаԥызҵаз иҭабуп ҳәа расҳәоит. Акурсқәа рыла ишьақәгылоу апрограмма аиҿкаара ахахьы иагеит аекономика аминистрреи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети. Уи абзоурала алекциақәа ирзыӡырҩуа алахәылацәа ироуеит алшара адырра ҿыцқәа рырҳара. Урҭ ирзаԥхьало алекторцәа доусы рхыдзнеишьақәа рымоуп. Урыстәыла иаҵанакуа аекономиказы иреиҳаӡоу ашкол аспециалистцәа, афинанстә университет алекторцәа реиԥш, алекциақәа рыдыԥхьалоуп ҳтәыла аекономика аминистрреи ауниверситети рҟынтә зус здыруа ауаагьы. У нас очень талантливая, интересная молодёжь. Ҳара иҳамоуп абаҩхатәра змоу аҿар. Дара ирыҭалатәуп рзанааҭ ашьҭыхразы адырра ҿыцқәа. Ҳаԥхьаҟагьы ас еиԥш иҟоу алекциақәа азгәаҭаны иҟоуп. Иҵегьы еиҳаны ауаа дыԥхьалахап ҳәагьы агәыӷра ҳамоуп. Акурсқәа реиҿкаара иалагахьан хәажәкырамза инаркны. Уажәазы уи иалҵшәахеит асааҭ 9 инаркны 5 рыбжанӡа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы урҭ рымҩаԥгара. Занааҭ ҩаӡара ҳараку алекторцәа имҩаԥырго алекциақәа ҩымчыбжь имҩаԥыслоит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.